Herkese merhaba, ben Tolga Özbek. Tarihler 21 Mart 2025'i gösterirken Trump tarihi bir açıklama yaptı. Amerikan Hava Kuvvetleri'nde F-22'nin yerini alacak 6. nesil savaş uçağı projesini Boeing'in kazandığını açıkladı. Ve ilginç de sözler sarf etti Trump. Dedi ki bu uçak 5 yıldır çok gizli bir şekilde uçuyor ve 2 yıl içerisinde üretimi başlayacak. Ben 2029'a kadar bu görevdeyim ve ben görevde olduğum süreç içerisinde bu uçak hizmete girecek dedi. Şimdi Next Generation Air Dominance, yani yeni nesil hava üstünlüğü uçağı ne anlama geliyor? Boeing bu projeyi nasıl yapacak? Hangi özelliklere sahip olacak? Dünyada 6. nesil savaş uçakları konusunda üretim gerçekleştiren ülkeler hangileri? Ve tabii ki şöyle bir genel uçaklara bakacağız. 5. nesil ve 6. nesil arasındaki farklar neler? Bu videoda sizlere dilim döndüğünce bunları anlatacağım. Son yıllarda Amerikan Hava Kuvvetleri'nin en büyük uçak projelerinin başında biraz önce de adını verdiğim Next Generation Air Dominance, NGAD olarak adlandırılan yeni nesil hava üstünlüğü uçağı var. Bunlarla ilgili aslında çalışmalar 2010'lu yıllarda başladı ve uçuşa kapalı o Amerikan çöllerinin üzerinde işte Area 51 olarak adlandırılan yerlerde uçuş testleri hem insanlı hem insansız hava araçları üzerinde gerçekleştirildi ve zaman zaman bunların da görüntüleri gökyüzünde uçarken bıraktığı izlerle birlikte kamuoyuna yansımaya başladı. Ama bu konuyla ilgili Amerika oldukça ketum ve çok fazla bir bilgi verilmedi. Ne bunların uçarkenki yerde veya havalanırken fotoğrafları ne de başka bilgileri kamuoyuna sızdırılmadı. Ama ben, hatırlayacaksınız, 5 yıl önce uçtuğunu, 5 yıldır testleri yapıyoruz Trump demişti. Tarihler Eylül 2020'yi gösterirken ben bu konuyla ilgili 6. nesil savaş uçakları ile ilgili bir video hazırlamıştım. O videonun da linkini yukarı bırakayım. Bazı izleyicilerimiz ya ne biçim tanıtıyorsun bu uçağı, bir resmi bile yok derken aradan 2020'nin Eylül'ü neredeyse 5 yıl geçti. İyi de bir zamanlamayla yakalamışım ben o videoyu. Ve halen resmi olarak işte ortaya konan animasyonlar dışında herhangi bir bilgi, herhangi bir görüntü, herhangi bir video kamuoyuna yansımamış durumda. Sadece Trump'ın dün açıklamasıyla birlikte Amerikan Hava Kuvvetleri bir animasyon paylaştı. Peki bu uçağın özellikleri nedir? Ne yapıyor? Buna birlikte bakalım. Bu uçak öncelikli olarak F-22 Raptor'ların yerini alacak bir savaş uçağı olacak. F-22 projesi özellikle hava görevleri için geliştirilmiş Lockheed Martin tarafından yapılmış bir uçak. Ve bu uçağı Amerika kimseyle paylaşmadı. Geçmişte İsrail'in, Japonya'nın talepleri olmasına rağmen bu uçağın ihraç versiyonunu yapmadı. Ama F-22 oldukça yüksek maliyetli bir uçaktı. İşletmesi zordu ama tabii ki getirdiği avantajlar çok iyiydi. Lockheed Martin, Skunks Works olarak adlandırılan kokarca işleri bölümü, ki bu bölüm işte U-2'ler, SR-71'ler gibi, F-117 gibi çok farklı uçakları tasarlamış. Onun ürünü bir uçaktı. Ve F-22 ile birlikte Amerikan Hava Kuvvetleri 5. nesil savaş uçağı konseptine geçti. Biliyorsunuz 5. nesilde F-22'den sonra Amerika'daki gelen uçak F-35. Bunun da üreticisi Lockheed Martin. F-22'ler yavaş yavaş ekonomik kullanım ömürlerinin sonuna geliyor. İşletmesi pahalı, birim maliyeti oldukça yüksek bir uçak ve bunların modernize edilmesi yerine Amerika yeni bir konsepte geçmeyi tercih etti. Bu konsepte de uçak görüntü olarak F-22'den daha büyük bir uçak ortaya çıktı ve bu uçağın da biraz önce de belirttiğim gibi 5 yıldır testleri gerçekleştiriliyor. Klasik projede Amerika 2 üretici, hatta 3 üreticiyle birlikte çalışır. Bunları rekabet ettirir. Önce ön elemeyle birini eler, arkasından ikisiyle paralarını verir, prototiplerini yaptırır. Tabii Amerika sektörel olarak da buna çok müsait bir altyapı, sanayiye sahip bir ülke. Bu rekabeti de Lockheed Martin ve Boeing'le birlikte yaptı. Bu rekabette de Boeing için şu parantezi açmak istiyorum. Boeing'in son geliştirdiği savaş uçakları 1997'de McDonnell Douglas'la evlenmesinden sonra gelen projeler. İşte bunlar nedir? Örneğin F-15E'nin yeni modeli ve F-18'lerin Super Hornet olarak adlandırılan E ve F modelleri. Onun dışında aldığı bir proje yok. F-35 ile birlikte çarpışan modeli elenmişti ve bu proje adeta Boeing içinde bir
hayat öpücüğü oldu. Malum son 5 yıla baktığımız zaman ticari uçaklarda 737 MAX kazası, 787 imalat sorunları gibi çok önemli problemleri Boeing aşmak üzere yeni yönetim aşamalarına geçmiş durumda. Benzer bir durum uzayla da ilgili gerçekleştirdi. Uzay aracı çok ciddi zarar etti. Yaklaşık bu zararın 1,5 ila 2 milyar dolar olduğu ifade edildi. Tabii ki bu projenin Boeing'e verilmesi aslında askeri havacılık açısından da Boeing'e verilmiş bir hayat öpücüğü olarak adlandırılıyor. Uzmanlar şuna da dikkat çekiyor. Amerikan Hava Kuvvetleri'nde T-38'lerin yerini alacak T-7 projesi de Boeing'e verilmişti. Bu da bir avantajlı. Bakalım bu Boeing bu hayat öpücüğüyle askeri kanadını tekrar yaşatabilecek mi? Bu da önemli bir tartışma konusu. İlk etapta NGAD olarak adlandırılan proje 20 milyar dolarlık bir başlangıç değeriyle başlayacak. Arkasından seri üretimle birlikte teker teker uçak siparişleri verilecek. Şu anda Amerikan Hava Kuvvetleri'nin ihtiyacı yaklaşık 200 uçak civarında ve her bir uçağın birim maliyetinin de ortalama 300 milyon dolar olması planlanıyor. Yani bugün 100 milyon doların altına inmiş F-35 fiyatının yanında işte çift motorlu bir uçağı koyduğunuz zaman 300 milyon dolar oldukça fazla gibi gelse de Trump diyor ki bu uçaklar F-22'lere göre çok daha ekonomik ve işletmesi daha kolay ve gelişmiş özelliklere sahip olacak diyor. Bunu da belirtelim. Uçakta muhtemel motor olarak General Electric tarafından tasarlanan motor kullanılacak. Çift motorlu olduğunu söylemiştim. Bu projede nasıl Lockheed ile Boeing rekabet halindeyse Pratt & Whitney ile de General Electric rekabet halinde GE olarak adlandırılan artık yeni ismi GE Aerospace XA102 motorunu geliştirdi. Karşısında da Pratt'ın XA103 modeli rekabet içerisinde. Hatırlayacağınız gibi F-35'te Pratt & Whitney motorları kullanılıyor. 6. nesilde de General Electric motorlarına dönerek aslında şöyle bir imalatçılar açısından da bir geçiş sağlamayı Amerika hedefliyor. Uçağın süratinin 2 Mach yani ses hızının 2 katı üzerinde uçması planlanıyor. Bunu da kilometreye çevirdiğimiz zaman yaklaşık 2555 kilometre bölü saat olarak çıkıyor. Dediğim gibi F-22'den daha büyük bir uçak olacak ve en çok merak edilen konu da uçağın bir ihraç modelinin olup olmayacağı. Amerika F-22'yi kimseyle paylaşmamıştı ama daha Trump ilk açıklamasından uçağın daha basit özelliklere sahip bir ihraç modelinde olacağı ve bunları dost ve müttefik ülkelerle Amerika'nın teknolojik olarak paylaşabileceğini ifade etti. Buradan da amaç yine bu uçakları işte İsrail olur, Japonya olur, Suudi Arabistan olur gibi Amerika'nın yakın müttefiki olan ülkelere sunabilmek ama dünyada rüzgarlar o kadar enteresan esiyor ki bu iş tabii nereye gidebilir? 6. nesilde bunlar gerçekten soru işaretini oluşturuyor. Şimdi uçağın bize ulaşan teknik bilgileri basitçe bu şekilde. Aklınıza şu gelebilir. 5. nesil, 6. nesil nedir bu nesiller üzerindeki farklar? 5. nesil savaş uçaklarından başlayacak olursak F-35'i, F-22, Çinlerin geliştirdiği uçakları örnek verebiliriz. Bu uçakların en büyük özelliği stealth yani radara görünümleri çok düşük olması. Aynı zamanda özel motorları sayesinde Super Cruise olarak adlandırılan ses hızının üzerine art yakıcı yani afterburner kullanmadan çok rahat çıkabiliyorlar ve afterburner demek çok daha fazla ısıyı etrafa yaymak anlamına geliyor. Yani uçakların stealth, radara gönüllülüğü düşük olduğu gibi bu motor teknolojisiyle birlikte gökyüzünde yaydıkları ısılar da oldukça düşük oluyor. Bir başka önemli nokta elektronik anlamda uçağın tespit edilebilirliğinin zor olması. Yani radarının çıkardığı emisyon, telsiz konuşmaları, uçağa giden gelen sinyallerin de çok düşük, bulunabilirliğinin oldukça düşük olması gerekiyor. Bunlar 5. nesil savaş uçakları. Hemen diyeceksiniz ki bizim milli muharip uçak Kaan ne durumda? Kaan'ın Block 1 olarak adlandırılan Amerikan motoruyla uçacak olan ve 2028'de hizmete girmesi beklenen modeli bu açıdan 4,5. nesil olarak adlandırılıyor. Ne zaman yerli motoru stealth özellikleriyle birlikte Super Cruise yapacak bir şekilde bunu koyduğumuz zaman bu uçak 5. nesle geçecek. O da Block 2. Bunu belirtelim. Bu arada herkes böyle soruyor ediyor. Ben size bilgileri net olarak veriyorum. Şu an uçan milli muharip uçak Kaan'ın P0 olarak adlandırılan çok başlangıç teknoloji gösterim uçağı prototipi. Gerçek prototip önümüzdeki aylar içerisinde uçacak ve 2028'e kadar test edilecek.
Kaan parantezine kapamış olalım. Peki 6. nesil savaş uçaklarının özellikleri nedir? Birincisi, uçağın hem insanlı hem insansız kullanılabilir özelliklere sahip olması. Uçak üzerinde bu özellik çok çok önemli. Yani bir pilot uçtuğu zaman belki havada diğer İHA sistemlerini kontrol edecek, harekatı yönetebilecek bir komutan gibi oluyor. İkincisi, bu uçağın pilotsuz olarak da uçurulabilecek teknik anlamda her türlü yeteneğine sahip olması da en önemli özelliğini oluşturuyor. İkinci önemli özellik, birçok yeteneğe sahip platformun özelliğini üzerinde taşıması. Bunlar nedir? Basitçe anlatacak olursak, örneğin Türk Hava Kuvvetleri'nde de yer alan, dünyada sayılı hava kuvvetlerinde bu var, A-7T Barış Kartalı uçağı. Bu havadan ihbar kontrol uçağı. Bu uçak geniş alanları tarayarak her türlü tehdidi ortaya koyuyor. Atılan bir füzeyi, küçücük bir İHA'yı veya savaş uçaklarını çok uzaktan tespit ediyor. Bu bilgiyi havadaki diğer uçaklara yönlendiriyor. 6. nesilde gelişmiş radar sistemleriyle bu tür bilgiler bu uçak üzerinden, yani herhangi bir havadan ihbar kontrol veya kamuoyunun bildiği ismiyle AVAX olmadan bu uçak bunları her türlü tespit edebilecek. Aynı zamanda bizim HAVASOJ olarak adlandırılan, elektronik sinyal istihbaratı yapan, elektronik karıştırma yapan uçağın özellikleri de 6. nesil üzerinde yer alıyor ve 6. nesil konusunda da bu tür elektronik karıştırmadan her türlü sinyal istihbaratına kadar bilgiler pilota aktarılıyor veya aldığı bilgileri içindeki data link sistemleriyle komuta merkezine, karargaha iletebiliyor veya bunları havada diğer uçak veya hava araçlarıyla, İHA'larla paylaşabiliyor. 6. nesil 5'te de olduğu gibi stealth özelliklere sahip, radara görünürlüğü çok düşük, yani o 5.'den de daha düşük olması hedefleniyor. Hedefine doğru gidip çok uzun menzilli düşman hedefleri, çok içerideki hedeflere kadar da rahatlıkla gidebilecek özelliklere sahip olacak. Bir açıdan yapay zeka konusu da çok önemli. Yapay zeka konusu hem hava hem hava yer görevlerinde aktif olarak kullanılacak ve bunlarla ilgili önlemler alınacak. Yine 5. nesil savaş uçaklarında olduğu gibi farklı jet motorlu İHA sistemleriyle birlikte uçacak ve bu projeler İHA ve uçak tasarımı birlikte devam ettiriliyor. Tabii saydığımız bu özellikler ne kadar temel özellikler olsa da geçtiğimiz Temmuz ayında Farnborough Havacılık Fuarı'nda TUSAŞ Genel Müdürü Doktor Mehmet Demiroğlu ile bir röportaj yapmıştım. Uçakların özellikleri, Kaan projesi konuşurken 6. nesil tasarımlara sıra gelmişti. 6. nesil tasarımlarla da TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu bu konudaki daha oturmayan birçok konu olduğunu, tamam 5. neslin özellikleri belli ama 6 ile ilgili çok ciddi tartışmaların olduğunu, henüz bazı sistemlerde tam bir netleşmenin de olmadığını ifade etmişti. Yani altına konacak daha çok konu var. Bunlarla birlikte 6. neslin özellikleri de artacağına inanıyorum. F-47'yi anlattım. 5. ve 6. neslin özelliklerini anlattım. Peki soracaksınız, dünyada 6. nesil savaş uçağı konusunda kimler faaliyet gösteriyor? Amerika uzun zamandır, 5 yıldır Başkan Trump dedi ki biz bu uçağı uçuruyoruz. İkinci en önemli ülke Çin. Geçtiğimiz günlerde Çin 6. nesil savaş uçakları J-36'yı ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Tabii daha önceden uçtu mu, ne yaptı mı? Çin çok kapalı bir ülke, bilmiyoruz. İlk uçuş 26 Aralık 2024 tarihinde gerçekleşmişti. Geçtiğimiz haftalarda da bu hava aracı J-36 ikinci uçuşunu gerçekleştirdi. Dışarıdan baktığımız zaman kuyruğu yok, uçan kanat versiyonunda ve bir savaş uçağı büyüklüğünde bir uçak, 3 motorlu olduğu Çinli yetkililer tarafından ifade ediliyor. Yani bu açıdan da Çin 6. nesil savaş uçağıyla ben de varım diyor Amerika'ya karşı. Malum son dönemde Amerika Pasifik savaşlarında Çin'in karşısında, bu Çin'in attığı adım da 5. nesli başarıyla Amerika'dan sonra yaptılar. Örneğin şu an Rusya Su-57'nin tam 5. nesil gelmesiyle ilgili çalışmalarını yaparken Çin onların da önüne geçmiş durumda. Çin'den sonra da Rusya şu an 6. nesil savaş uçağı üzerinde çalışıyor. Avrupa'ya doğru döndüğümüz zaman İngiltere'nin başını çektiği Tempest projesi var. Tempest projesi de 6. nesil bir savaş uçağı olacak. Yanında jet motorlu İHA'larda görev yapacak. Tempest'le birlikte İngiltere'nin yanında İtalya ve Japonya var. Yeni ortaklıklar konusunda da açıklar. Diğer taraftan kıta Avrupa'sına doğru geldiğimiz zaman Fransa, Almanya, İspanya'nın başını çektiği FCAS olarak adlandırılan gelecek nesil hem savaş uçağı konsepti hem İHA ile birlikte bir görüntü var. Ben de geçtiğimiz Farnborough fuarında
o konseptin başına gelip şu anonsu çekmiştim. İsterseniz izleyelim. Dünyada bir taraftan yeni nesil 4.5 diyoruz, 5 diyoruz nesil. Hatta geçen hafta programını yaptık. 6. nesil savaş uçakları gündemde. Ama bir taraftan da gördüğünüz jet motorlu İHA sistemleriyle ilgili de çokça çalışma yapılıyor. Airbus ilk defa bu birebir konsept, birebir ölçüye sahip yeni jet İHA'sını Farnborough'da tanıtmış durumda. Aslına baktığınız zaman bu uçaklar Loyal Wingman'le başlayan, tabii ki Türkiye'de bunu çok yakından takip ediyor, Kızıl Elma ve Anka 3 ile devam eden konseptin aslında birer parçası bu. 5. nesil hatta 6. nesil uçaklarla birlikte görev yapabilecek bir konsept. Burada da ilk yaklaşımı görmüş durumdayız. Evet, gördüğünüz gibi 6. nesil günümüzün en önemli konularının başında geliyor. İşte bir tarafta bakıyoruz, biz bir taraftan Kaan'ı yapıyoruz. Baykar'ın Kızıl Elması konusunda gelişimler var. TUSAŞ Anka 3 yapıyor, mühimmatlı atış testleri var. Bunlar yapılırken dünyada da 6. nesil savaş uçağı tartışması var. Bu uçak geleceğin konseptini oluşturacak ama yaklaşık 4,5 yıl önceki videomda söylediği gibi bu uçakların ömürleri çok uzun olmayacak. Yani bir F-16 gibi 50 yıldır imalat hattında kalmayacak. Daha kısa süre içerisinde çok yoğun teknolojiyi kullanacak. Belki de uçakların ömürleri 10 yılla sınırlandırılacak. 10 yıl sonrasında başka bir konsept gelecek. Ama görüyorsunuz F-47'nin birim maliyeti 300 milyon dolar. O da Amerika'ya. Dışarı satarsa kaça verir ben bu uçağı açıkçası hayal bile edemiyorum. Çünkü Amerika çok inanılmaz farklı faturalar ortaya çıkartıyor. Ama havacılığın geleceği de buraya doğru gidiyor. Türkiye'nin de Kaan'la, Kızıl Elma'yla, Anka 3'te daha da çalışıp bu tür nesil çalışmalarını farklı bir açıdan yaklaşması, yapay zekasıyla, yazılımıyla, stealth özellikleriyle buna doğru bakmak gerekiyor. Bir taraftan 6. nesille ön plana çıkan konu da lazer silahları, yani enerji bazlı silahlar. Bu enerji içinde çok ciddi bir güç üretmek lazım. Bana bazen soruyorsunuz, Aselsan'ın geliştirdiği Murat 100 AES radarı biliyorsunuz Özgür projesiyle birlikte Akıncı TİHA'da da test ediliyor. Örneğin Akıncı TİHA'nın o 2 PT-6 motorunun oluşturduğu güç bu radarı beslemesi lazım. Yani günümüzde 6. nesil dediğimiz zaman bir jet uçağının motoru nasıl uçağı havada tutuyorsa aynı şekilde AES radarından elektronik sistemlere, atış yapacaksa lazer silahına kadar inanılmaz bir güç üretmek durumunda. Evet, şu anlık elimizdeki bilgiler bu kadar. Dilim döndüğünce size anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.